No vabbè mamma guarda sto video Vada qua tutti scemi Tutti cretini Come voi vedete vedete come che vi riduce Che sei Poi dici che io sono pure tu stai su telefono Ma che c'entra io vedo le notizie importanti Cronaca nera Su facebook questo signore che si è dipinto la faccia Sull'ombellì guarda sembra che si muove Guarda qua che cose che inventano Mamma mia guarda qua